Aallakaatitaq aallarnerparput Vilhelm Lyngep taalliaanik aasalillarluni. Qaqortup katersortarfiani immiussaq. Vilhelm Lyngep ernera Karl Lynge pattagiaasartoralugu. Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi 1988-imi aallartinneqarsimapput Vilhelm Lyngemit. Vilhelm Lynge 1913-imi Alluitsumi inunngorpoq. Erinarsoqatigiit angalanerminni Alluitsoq aamma tikippaat. Oqaluffinnguanilu alianaaqisumi Vilhelm Lyngep taalliaanik atuipputtaaq. Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa angalanerminni aallakaatitap siulliup takutippaa Saarloq, Qassimiut, Eqalugaarsuit, Igaliku, Narsarsuaq, Qassiarsuk, Alluitsupaa, kiisalu Narsaq tikillugit erinarsorfigigaat. Suli uku tikittussaavaat: Nanortalik, Aappilattoq, Narsarmiit, Kuusaq. Ammassivik. Naggataagullu Qaqortormiut aamma tusarnaartitsiffigisussaassavaat. Taavalu erinarsoqatigiit pissangagalluagaat angallavigissallugu, tassalu kujammut Nanortalimmut Nanortaliillu nunaqarfiinut angalanissaq. Angallavissaq isorartoqimmat imarlu nalunartarmat arnartaasa ilaat pissanngartoqisut erinarsoqatigiit kujammut aallaannaqaat. Nanortalimmi tallimanngornermi aggustusip 29-ani unnukkut sila alianaalleruttortoq qujanartip illuani tusarnaartitsinermi tusarnaariarpaaloqarpoq. Sulili tassa kujammut ingerlaqqittussaapput. Aapilattumut qanilliartornerminni qaqqarsuit takulerlugit alutorsaqisut assiliivitsik tigooqqarpaat. Qaqqanik aajukua alutorsartik. Paamiuliaas. Tappava, tappava. Uma hapanna. Aappilattunukaarnata isiginnaarniartigu taanna. Maanga nieriartoq erinarsuunersoq. Tigeriarpita. Qiimassima. Ataguli assilisimasaat isiginnaalaariartigik. Arfininngornermi ullaap tungaa nalunaaqutaq 11-nut Aapilattuni tusarnaartitsineq Aapilattuni erinarsoqatigiit peqatigalugit oqaluffiup silataani silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Wilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi Aapilattuniikkamik aningaasanik kiisalu kalaaliminernik mamarluinnartunik tuniorartipput. Ila qanorluunniit qujanissaq nalunarpoq. Aapilattormiut qujaniarnerat Wilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa qaqugorsuarmut puigornavianngilaat. Killitsinnangaartumik inuulluaqqusipput. Sulitaak erinarsorput, nuannersukuluk erinarsorput. Aapai aamma piliartortussuu. Qimatat nuanningaarmata sakimminaraluaqaat. Tullinnguuppaat Narsarmiit tikikkamik Aapilattormiut qujaniutaat nereqqaarallarpaat mamarsavillutik. Ualikkut sisamanut oqaluffiup silataanut pillutik tusarnaartitsipput. Ajoraluartumilli anoraaloqimmat assiliissutip nipaa ajormat immiussamik allamik taarsiinnarparput. Tusarnaarlulli Narsarmiormiipput. Ukiorsuup takingaartoq, aputaa issoqisoq, kissangaartup seqinersup akiartortittara. Nunataava nuilerpoq, uummalerpoq Naasutaamma. Sikkeraarsinnaalerput, sikkeraarsinnaalerput. Taava immaqa seqinerput, qutsavissat annerit, ilagaatit qamangaartoq, nunami pinngortunut, tamanut aatulluartoq, pissanermik peqangaartoq, qutsavissangaarputit, qutsavissangaarputit. Tamavitta maniittut, aamma allat inuit, qilanaarneq pigeqaarput, aasarissileqimmat. Neriutta aamma taava, naapitassat atugassat, pilluarnartugilit, pilluarnartugilit. Sapaammi aamma Nanortallip nunaqarfia Tasiusaq nalliuttorsiortoq eqqorlugu naalagiaqatigiinnermi marlussoriarlutik tussiarput. Silami Tasiusarmiut kalaaliminerlertut kaffillertullu eqqaanut pillutik erinarsoqatigiit tusarnaartitsipput. Silap ajornera pissutaalluni ammassiviliarnissaq kinguartittaqattaariarlugu kiisami ukialivillartorlu septembarip 24-ani aallaannakaseqaat. Aqqutaanili tupinnalaartumik takusaqarput. Sakkortoqaaq. Sipaa sakkortoqaaq. Ammassivimmut. Aataqaavit. Ualikkut sisamanut Ammassiviup utoqqarmiuani tusarnaartitsipput. Ullortut Taamaalillutik Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa Kujataani angallavitsik naamassivaat. Immakkut isorartoqisukkut katillugit 1430 kilometerit ingerlareerlugit. Taamaallaalli amigaatigilerpaat Qaqortumi innuttaasunik katerisimaartitsinissaq. Tamannalu september 26-ani Qaqortup katersortarfiani ingerlanneqartussaq aallakaatitami tullermi isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Aallakaatitassap tullia september 26-ani immiussap ilaatigut Therkel Kleist Qarsersaq, Tikkili Qarsersaq, unnummi tassani aamma aliikkusersueqataavoq. Maannakkullu takutilaassavagut qallunaatut oqaluttoq. Taava uanga aliikkusersuutigisarpara ilaanneeriarlunga. Qallunaatoorneq. Uanga 1967, 68 Danmarkimi atuarnikuuvunga ungdomsskolemi. Taamaalillunga ilikkarnikuuvunga uanga qallunaatut. Taava ilaanni assortorneqartarpunga. Ilaa qallunaat naajaanerput. Naamik. Uanga kalaaliuvunga. Qaqortormiuuvunga. Taamaalillunga uanga arlaat kinaluunniit qallunaaq assortorsinnaavaanga. Imaluunniit aperisinnaavaanga. Nogle af danskerne kan godt spørge om, hvad jeg sagde til jer. Taamaalillunga oqassuunga. Eftersom jeg er dårlig, når jeg er oppe i København, skal jeg nok have penge på den gang. Jeg har betalt min skat. Først tabellen, så tabellen, morgen, hele morgen skal jeg betale. Lige hver eneste dag. Det koster penge, og de må til. Tak, som griner heller ned, så man flyver meget, så vidt jeg ved. Så må jeg tage mig op, jeg kan, så er jeg lyst til mig, ikke? Og så kan jeg, ej, var noget, så er det på, ikke så det bare på noget, så jeg må tage det på, så den slags vil jeg tage, nu tager jeg så, så jeg må tage med på, nu der kan du mig, det er noget, så er man, så skal jeg op på det, og jeg må have en musik, som jeg må være, så jeg kan tjene mig så pænt, og jeg må have en musik, som jeg må være. Min skat på falderen. Ved I hvad, I skal altså ikke være ærgerlig, der har ærgerlig betyder ikke noget. Og hvis man er ærgerlig, så er det noget galt, om det er det, der er helt af helvede, så bare træne, så man går til det. Læs, hvad der er, der spiser, og vi, dem, der stopper slut. Der er nogen stiv, top, nogen træer, til en lille, der stod, og jeg skulle til at få dem, så hvis man opgiver, men der er ingenting at hente, ingen industri har fyldt og skidt. Og lort, mand. Hold kæft, mand. Tikkili Qarsersaq nuannisartitsilaavissorpoq. Aallakaatitassiap tullia takutinneqalerpat ilaatigut Qaqortumi suliffeqarfiit ilaasa eqqugassanik tunissutaasa makitsissutigineqarneri takutinneqassapput. Allarpassuarnittaaq aamma takusassaqarpoq.